Syntaxis linguae Latinae, de consecutione temporum. Doctrina haec ut nosren considerabimus complectitur regulas de usu temporum conjunctivi et infinitivi, quae ab alio verbo pendent, indicativus enim et imperativus, quorum tempora non subordinantur, sed coordinantur, exprimuntur pro necessitas loquentis postulat. Verbi gratia feri ambulavi, hodie scribo, et cras iterum ambulavo. Neque hic sermo est de conjunctivo absoluto, de quo vide notam centesimam quinquagesimam quintam et sequentia. Primum, de consecutione temporum conjunctivi. Norma, unde tempus conjunctivi de sumitur, est tempus illius verbi a quo conjunctivus pendet. Nota prima. Id quem primis quidem attendumst, quando conjunctivus pendet ab infinitivo, qui pro duplici tempore una tantum terminatione gaudere solet. Verbi gratia infinitivus videre potest esse praesens aut imperfectum. Item, quando plures conjunctivi, qui a diverso verbo pendent, in eadem sententia connectuntur. Nota secunda. Futura conjunctivi efferuntur ope participi futuri temporis in rus, et verbi sum. In application autem regularum quae sequuntur, attendat solum verbum sum. Verbi gratia acturus sim, idem est quod praesens. Acturus essem, idem quod imperfectum. Acturus fuissem, idem quod plusquam perfectum. Paragraphus centesima quadragesima quinta. Duplex de consecutione temporum statui potest regula generalis. Prima, post praesens et futurum, sive simplex, sive exactum, sequitur praesens aut perfectum conjunctivi. Secunda, post reliqua autem tempora, scilicet post imperfectum, perfectum et plusquam perfectum, sequitur imperfectum aut plusquam perfectum conjunctivi. Nota. In singula regula, duplex assignatur tempus, quo conjunctivus efferendus est. Usus autem alterutrius temporis inde erui debet. Utrum actio per conjunctivum expressa, relative ad actionem verbi a quo pendet, perduran sit an absoluta, juxta dicta in paragrapho praecedente. Itaque dicendum juxta regulam primam, sed contra juxta regulam secundam, in tibi alia exempla, ad primam praesens. Edimus ut vivamus. Odiet amo quarid faciam fortas requiris. Quis nescit, quantus orator cicero furit? Tarquinius regis filius ne pos ne furit, parum liquet. Rogatut intra paucos dies respondiam quo loco resit. Cave nequi temere dicas. Credo te audivis, quae consurrectio judicium facta sit. Quid legati egerint, nondum scimus. Possum obliuisci qui furim, non sentire qui sim, quo cariam honore, qua gloria, quibus liberis, quibus fortunis, quo fratre. Quid enim retiniat per te meminit, non quida miserit. Negat Aristides aliquid esse utile, quod cum honestate pugnet. Quid futurum sit, nescio? Agamemnon non dubitat, quin Troia peritura sit. Ad prima, futurum simplex. Nun, quae tempestas impendiat, vates melius conjiciet congubernator? Affirmo tibi, si naturam sequeris ducem, nunquam te aberraturum. Ergego nec lacrimas matris moritura videbo, nec mea qui digitis lumina condaterit. Ex eo facile conjici poterit, quam carus suis furit. Ad primam, futurum exactum.
Morati melius erimus, cum didicerimus quae natura postulet. Quid inventum sit, Paulo post videro. Qui Antonium oppresserit, bellum taeterrimum confecerit. Ad regulam secundam, imperfectum. Illud unum semper extime scebam, ne qui turpe facrem, veliam fecissem. Alcibiades accusa abatur, quod fermas deie quisset. Cum Demosthenes dicturus esset, concursus audiendi causa ex tota Graecia fiebat. Negabat Aristides aliquides utile, quod cum honestate pugnaret. Cato mirari se aiebat, quod non rideret faruspex, faruspicem cum vidisset. Prima contio Pompei, qualis fuisset, scripsi ad te antea. Etenim, litterae tuae non solum quid Romae, sed etiam quid in Republica, neque solum quid firet, vero etiam quid futuro esset indicabant. Sine dubio nesciebas cui daturus esset. Ergo non iam Nero, cuius immanitas omnium questus antibat, sed Seneca adversorum morerat, quod oratione tali confessionem scripsisset. Ad regulam secundam, perfectum logicum. Haec dixi utsci retis. Haec non ut vos excitarem locutusum, sed ut mea vox officio functa consulari videretur. Hodie expertusum, quam caduca felicitas esset. Satis multa verba fecis, videor, quare hoc esset bellum necessarium. Saepe cogitavi quid causae esset, quod non nulli officia neglexissent, et etiam non negligerent. Ad regulam secundam, perfectum historicum. Caesar ex eo quae sivit, quid Galli facerent, fecissent, facturi essent, facturi fuissent. Hannibal imperavit puro, ut omnes fores edifici circumiret. Conquesti sunt sicili con Cicerone, quanta vulnera ipsorum civitatibus inflixisset verris avaritia. Quae vero accurate cogitate quescripsisset, ea si quidi probari ut ad veterum scriptorum laudem perveniret. Ad regulam secundam, plusquam perfectum. Libertas laetior esset, regis superbia fecerat. Quintus Fabius ex Liguribus scripserat apuanos ad rebellionem spectare, periculumque esse ne impetum in agrum pisanum facerent. Sanioni puro negotium dederat ut vasa, vestimenta, puros rogaret. Servulus non in urbanus, sat istrenue et concine compararat. Si bis bina quod essent didicisset Epicurus, focerte non dicret. Quae vita fuisset Priamo, si ab adolescentia scivisset, quos eventus enectutis esset abiturus.